Orin Dafidi orí 6. Olúwa, má ṣe bá mi wí ní ìbínú rẹ, kí ìwọ kí ó má ṣe nà mí ní gbígbóná ìbìnújẹ́ rẹ. Olúwa, ṣàánú fún mi nítorí àìlera mi. Olúwa, mú mi lára dá nítorí tí ara kan egungun mi, ara kan ọkàn mi gógó pẹ̀lú. Ṣùgbọ́n ìwọ Olúwa yóò ti pẹ́ tó. Padà, Olúwa, gba ọkàn mi, gbà mí là nítorí àánú rẹ. Nítorí tí kò sí ìrántí rẹ nínú òkú, nínú isà òkú ta ni yóò dúpẹ́ fún ọ? Agara ìkérora mi dá mi, lí òru gbogbo lé èmi mú ẹní mi fò lé ojú mi. Èmi fi omijé mi rin ibùsùn mi. Ojú mi bàjẹ́ tán nítorí ìbìnújẹ́, ó di ogbó tán nítorí gbogbo àwọn ọ̀tá mi. Ẹ lọ kúrò lọ́dọ̀ mi gbogbo ẹ̀yin oníṣẹ́ ẹ̀ṣẹ̀, nítorí tí Olúwa gbọ́ ohùn ẹkún mi. Olúwa gbọ́ ẹ̀bẹ̀ mi, Olúwa yóò gba àdúrà mi. Ojú yóò ti gbogbo àwọn ọ̀tá mi, ara yóò sì kan wọ́n gógó. Wọn ó padà, ojú yóò tì wọ́n lójijì.